Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Onibi Official. Kali ini masih barengan Udin yang aduhai mempesona di lokasi syuting Panggilan, ya. Kita udah di set. Ah, Oh my god. Nunggu Nabila doang ini, nunggu Nabila tuh. Kagak. Iya sih, Ganti baju. Baju. Baju apa? Jadi hari ini kita scene-nya jadi melaporkan ada berita duka. Berita duka. Siapakah? Apakah itu? Siapakah itu? Rahasia. Mari kita tunggukan di Panggilan setiap hari di Indosiar, siar, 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 siar. Tunggukan. MC Dangdut biasa. Oke. Oke, baik. Kakak, Lu, enggak. Nih, Kacap. Bill, Bill, ini lu yang ngomong coba. Oke. Oke. Nah, coba lu. On. Oke. Aku kayak agak lemes gitu ya. Biasa ditacap dulu ya Biasa Bila tadi ya. dulu lah. Ya walau muka kita gini-gini aja lah ya. Nah, Kita syukuri ya. syukuri apa yang ada. Hidup adalah. Anugerah. Kok bintang gitu ya? Nih kita masih ada di lokasi Panggilan. Ya. Jadi kita siap-siap, ini adegannya adalah Nabila melaporkan Sebuah lagu buat Udin dari penggemar fans Nabila Lida. Dari yakinku. Ada satu selawat ini baik-baik, baik. Selawat buat salah satu penggemar Nabila Lida yang ikhlas. Ih, bercerai bilang mau nggak? Kurang tengah, kurang tengah. Nah. Terus? Ya. Acap, lu ngapain sih, Cil? Ngatin Cil? Ini ngawal, gua ngawal Nabila. Pengawal kayak gini mah ribet. Pengawal mah kayak gini, pengawal tuh, tuh pengawal tuh. Ini bodyguard. Bodyguard. Ini demi sama Soleh, demi sama Nabila ada apa ya? Ada. Ada kan? Ada. Ada. Lahir boleh dong. Ada dulu. Apa Nabila sama demi dulu ya? Mereka tadi improv-improv Ada, Bang. Itu kunci apa? Kunci pas. Kok kunci pas sih? Ini lo nyolong. Lu ngeliatnya lo nyolong. Jadi kosong, buat tusuk, maaf, maaf. Set. Bro, ini kunci apa ya? Kunci pas. Kok kunci pas sih? Pas lu pijat, lu pijat bunyi. Wah, sentul. Gua kan juga pengen bisa main gitar, emangnya lu doang apa? Ih, lu nggak pantas main gitar lu. Lu pantasnya main becekan lo, di bulakan. Semprul, lu pikir gua anak kecil apa main BCA? Mau lu merasa gede lu. Sumber kehidupan sudah datang. Ada suwun ya? Siap, diminum lah. Deh, pas banget saya habis ngeronda. Main abang bayi. Semprul, jorok amat sih lu. Teh, ini kopi asin amat. Eh? Masuk ke tuker koro garam sih. Manis kok. Abang bayi asin temen ya, Lek. Tenang. Coba. Oh, asin. Langsung aja. Apa sih? Lu kenapa? Action. Oh, masa sih? Kobok aja terus kobok. Kobok aja kobok. Pakai kaki sekalian lu kobok di gelas gua. Malah Kobok banget sih, Din. Oh, isi. Gua cuma nyobain doang begini ternyata. Tenang asin. Asin doyan lu. Malah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di proleng nggak segaris dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demi. Pak Sudi nanti berdirinya, Mas Soleh nanti berdirinya. Udah. Waalaikumsalam. Dewi. Tahu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewi, Tahu aja Bang Udin ada di sini. Nyusulin nih. Bang. Bang. Ah, Mbak Nabila sama Dewi. Ada apa ya? Ini Pak RT, kita baru dapat kabar dari Pak Adi. Ya. Halo Bu Iren. Kabar apa sih? Bu Iren kenapa sih? Bu Iren meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tolong bantu siapin semuanya Pak. Bang Udin, Bang Soleh. Iya Mbak Nabila, tenang baik. Nanti yang secara struktural saya sebagai ketua RT pasti bakal bantu. Ya Radin, Lek. Iya, Teh. Ya wis, kalau gitu saya kabarin dulu ke masjid supaya semua warga pada tahu. Ini. Ibral, Mbak, kapan? Sampainya kapan ya? Mungkin nanti sorean Bang, mereka udah lagi di jalan mau ke sini. Janji. Kita lagi. Anu, ganti baju dulu, Din. Iya, Teh. Ya udah, Mbak Nabila, Nemi, udah pelan-pelan. Nanti saya malah ganti nyusul, ya. Iya Bang. Teh, cepetan Teh. Iya. Ya, nanti. Ayo cepetan. Kenapa sih? Nah, Gemetik, dia senyum-senyum. Terus ternyata Sendalnya. sendal aku. Sabar ya. Kok mukanya Pio gitu sih? Aku baru sadar, kok kayak lain sebelah ya rasanya ya. Ya iya, satu jepit satu los. Abang, kok abang mau bobo? Bukan ini. Udah, lu jangan pakai dari kunci. Lu gak pantas main gitar. Lu pantasnya main becekan kok. Lu. Dasar gundul lu pikir banyak kecil lah BCN. Tidak kayak lu pakai main gitar. Malah berisik jawab Bang Haji. Kopi bro. Aku lagi belajar gitar sama si Udin. Mirip. Kali ya. Sama-sama Teh. Wah, mantap tenan iki. Belum masuk belum. Oh, belum ya? Ya, oke. And action. Diminum nanti. Saya bisa jaga ngantuk. Wah, mantap tenan ya. Manis ya, sembol jorok lu. Curut banget sih udah jabang Bang Haji. Ini kopi asin amat, Teh. Masa asin? Manis kok. Asin jadi. Mosok? Iya. Celupin aja semuanya. Semua tangan itu di kaki celupin gimana? Kita cobain. Ngapain pakai kolak begini? Jadi orang lu jangan medek, pelit banget sih lu. Gua cuma cobain aja kok. Ya terus semuanya, semuanya. Kalau mau kepala itu bisa. Waalaikumsalam. Pak RT, datang ke sini mau tahu kalau Kalau apa sih, Bi? Iren tadi kan meninggal. Ini Ya Gusti. Ini tenang loh, Pak. Iya Pak. Kami datang ke sini mau Angkat itu ibunya kelihatan tuh teteh itu. Demi. Masa sih? Celup aja semuanya tangan. Kaki kalau semuanya celupin gimana? Sempul, gua tuh cuma nyobain asin apa enggak. Ternyata tenang asin. Sampai jadi cuma begini semuanya. Kopi gua. Bang Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini tahu aja Bang Udin ada di sini. Nyusulin ya? Udin. Anu, Bang Nabila sama Denny, Bang pulang ya. Ada apa ini? Pak RT, aku masih tahu kalau Bu Iren itu meninggal dunia. Innalillahi roji'un. Iya Pak, jadi kami datang mau minta bantuan Pak RT untuk nyiapin semuanya sama Pak Mungkin. Iya, Mbak Nabila sing ngalang. Nanti yang secara struktural saya sebagai ketua RT pasti bakalan bantu. Ya Radin, Lek. Iya benar benar. Yo wis, kalau gitu saya bantu siarin di masjid, oh, supaya warga semua tahu ya. Iya leh. Yo wis, tak duluan. Assalamualaikum. Iya. Iya Pak, itu sekarang jenazahnya udah perjalanan mau ke sini. Ya, Din, Din. Ya. Makasih Pak. Ya. Udah nanti begitu Teh. Udah, Mbak Nabila duluan aja Mbak Dewi. Kita nyusul Teh ke sana ya. Kita duluan ya, Bu Udin. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh, cepet Teh. Teh. Nah,